Muslimin. Ngèdingngaghi pasaè malè nyambhung ka Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakènè' korang santa', jâr. Ajunan sadhâjâ sè samè molja, moghâ-moghâ para ajunan ka'dinto bâdâ'â neng è rombonganna Kanjeng Nabi Muhammad. Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ bâdâ'â neng è rombonganna para walina Allah, para ulama'na Allah, para orèng-orèng saleh, para orèng-orèng sè padâ matè syahid kabbhi. Amin, ya rabbal alamin. Para jemaah sè samè molja, sè èstibân bâri'-bâri'en kita jadikan contoh nanti di akhirat. Èstobândhâ Khul Masyayikh ka'dinto èrabuin dâri ratusan ribu ommat Nabi Muhammad sè è ka'dissa' panèka berkumpul menjadi satu mendekat kepada para alim ulama. Nyèttong dâ' bhungka, nyemma' ka bhungka. Kalau kita bayangkan di akhirat nanti, para tarètan, kita ingin mencari selamat paghi' neng akhirat akadhi ka'dissa' ampon contona. Orang yang paling dekat kepada ulama ka'dinto sè ceppet èpanggil. Sedangkan kita, rombongan Demangan, Botosari, Sukorambi, di luarnya ka'dinto, Klungkung dan lainnya, sebanyak tujuh bis panèka sudah tidak bisa masuk ke lapangan. Nèka conto, para tarètan. Neng akhirat paghi' nga' nèka. Kita mendekat kepada Kanjeng Nabi lèbât ulama, tanpa lèbât ulama ta' bisa. Lèbât jenderal sampèyan ta' bisa. Ri'-bâri'ân ampon èsebbhuttaghi sareng kaulâ, lèbât Jokowi ta' kèra bisa, lèbât Pak Harto ta' kèra bisa, lèbât SBY ta' kèra bisa, lèbât Prabowo ta' kèra bisa. Tokang calèna tellor. Nyarè tellor, wah. Mon tellor soro jhâ' dhâdhâr kan, polana campor teppong iku. Presiden apa nga' rèya? Ta' bisa minta tolong ka sapa bhâi. Mangkana kaulâ ngajhâk para tarètan panèka jamaah shalawat nariyah khusussa, panjhennengngan panèka harus tahu dan harus kennal dâ' ka ulama sè ngajhâk kaulâ bân panjhennengngan. Sèra sè ngajhâk kaulâ bân panjhennengngan adalah Kiai Haji Raden Muhammad Khalil As'ad, ka'dinto potona orèng wali. Potona ulama wali, potona Wali Songo ka'dinto. Potona sayyid, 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 sayyid. Potona Arab ka'dinto. Dhâddhi, karna ka'dinto para wali sè ampon ngèbâ'â kaulâ panjhennengngan dâ' Kanjeng Nabi, maka kaulâ bân panjhennengngan wajib tao dâ' salèrana. Wajib onèng ka salèrana. Bukan hanya onèng lèbât YouTube, bukan hanya onèng lèbât pertemuan-pertemuan di mana-mana, tetapi kita harus mendekat kepada beliau. Abâ' panèka kodhu semma' berhadapan dengan beliau, malè abâ' panèka saling kenal, saling tahu. Dilala saling tahu, makanya neng è ka'dinto panèka para tarètan èajhâri sarengngan beliau kaangghuy mabâdâ perkumpulan Ittisolana. Perkumpulan Ittisolana, Ikatan Shalawat Nariyah. Sè tojjhuna beliau mendata para kaulâ panjhennengngan, èngghi panèka beliau ka'dinto ingin tahu dâ' ka para panjhennengngan sadhâjâ. Bilâ la beliau ka'dinto tahu dâ' kaulâ bân panjhennengngan, maka kaulâ bân panjhennengngan wajib tahu kepada beliau-beliau ka'dinto. Nèka nyamana lita'arafu ca'na Al-Qur'an. Saling tahu, saling kenal. Butuhnya Allah menciptakan manusia, "Inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum." Allah menciptakan manusia sopajâ saling kenal, sopajâ saling tahu. Kita tahu sama beliau, Kiai Haji Raden Muhammad Khalil As'ad, kiai yang beliau yang mulia mengetahui dâ' ka kita, nèka nyamana saling kenal. Bilâ ampon saling kenal, pasti tahu kaulâ bân panjhennengngan panèka ponapa bahasana beliau. Apa bahasanya beliau? Ponapa beliau sanajjhâna orèng wali panèka ngangghuy bhâsa wali? Tidak. Tetep beliau panèka ngangghuy bahasa lingkungan sehari-hari, èngghi panèka bhâsa Situbondo, bhâsa Madhurâ. Kaulâ bân panjhennengngan bhâsa Madhurâ, beliau bhâsa Madhurâ. Dan sangat tidak mungkin, para tarètan sè sami molja, kalau kita panèka ingin kenal dengan seorang ulama, ingin kenal dengan seorang kiai yang tidak mengerti bahasanya, artèna abâ' panèka ro'-noro' sholawat, kèng tojjhuwân sholawatta abâ' panèka ta' paham. Ta' onèng, ta' padâ, ta' paham. Ta' ngartè ka sholawatta. Abâ' noro' grup sholawat desa, ta' tao jâ' sapa ghuruna, jâ' sapa sanadda. Ta' bisa rèya. Cè' ta' bisana. Mangkana kaulâ ngajhârin kalabân latèn ka panjhennengngan panèka, torè padâ saling ngarghâi. Kaulâ ngajhâri panjhennengngan sopajâ panjhennengngan panèka semma' ka para wali, ka para ulama-ulamana Allah sè paraddhu, ngèrèng, hargai kaulâ karna kaulâ ampon menghargai para panjhennengngan, terkecuali sè andi' uzur, sakè'. Akadhiyâ Pak Sopi ri' bâdhân magagal, kenapa kaulâ paham? Karna rajina Pak Sopi ka'dinto songkan. Mon binè' sakè' ta' neng dina, tanggung jawab rèng lakè' kodhu opènèn sè binè'. Mon rèng lakè' sè binè' sakè' pas sè lakè' taberta, dhusa rajâ ka Pangèran. Dhâddhi kaulâ memahami Pak Sopi keadaannya menggagalkan, nèka bâdâ sè aghântè kèng korsèna, nèka ghânjhârân Pak Sopi. Ollè ghânjhârân dâri Allah Ta'ala. Terro pabârâs, terro pasèhata rajina sampèyan. Wis, sama dengan kita tidak kenal dengan bahasa. Iyâ, engko' bân Pak Najwa la ta' tao ka bahasan Pak Najwa. Pak Najwa rè bhâsa Jhâbâ tulèn, engko' Madhurâ. Pak Najwa makè ngoca'na engko' sakejjhâ' to'ot, engko' ta' kèra ngartè. Ta' kèra paham, jâ. Ta' kèra paham. Makè la engko' koca'na patè' bân Pak Najwa dengan bahasanya Pak Najwa, palèng engko' mèsem kèra. Èkoca'na jhânjhu' bân Pak Najwa, ya ghellâ' kabâ, karna engko' ta' ngartè. Enga' nèka, dhâddhi kalamon kita ini panèka ta' paham, ta' ngartè ka urusan orèng sè ngèbâ ka sampèyan, nèka sampèyan padâ bân katemmon bi' orèng Jhâbâ sè ta' ngartè bahasa. Carèta lambâ' nganèka, bâdâ rèng Madhurâ tulèn bân rèng Jhâbâ tulèn. Jhâbâna Jhâbâ asli, Madhurâna Madhurâ tothok. Pènggiran maksodda, sè jhâng-lanjhâng kopèngnga ro. Entar ka Jhâbâ, andi' kennal bân rèng Jhâbâ. Èajhâk jhâlân bân rèng Jhâbâ nèka ka kiri pènggir lorong. Atanya rèng Madhurâ, rèng la padâ ta' ngartè rèya. Atanya, "Aro bungkona sapa?" ca'na rèng Madhurâ rèya. Sè rèng Jhâbâ ngoca' ajâwâb, "Kirangan." Oh, bungkona Kirangan. Entar polè ka roma rajâ. Ètanya'aghi polè, "Aro romana sapa ma' cè' rajâna, ma' cè' sogina?" "Kirangan." Padahal Kirangan nè ta' tao jâ artèna. "Oh, ma' cè' sogina Kirangan." Terros ghibâ ka Manglè. Ngenalèn sepur. "Sepur sapa, rowa?" "Kirangan." "Soghi ongghu Kirangan." Ca'na rèng Madhurâ jâ, "Soghi ongghu." Jhâlân polè ka lapangan kapal terbang. Ngenalèn pesawat, ngenalèn kapal. "Sèra sè andi' kapal, bro?" "Kirangan." "Puh, soghi ongghu Kirangan." Pas ajhâlân polè ngenalèn bendera salib ya biru. Salib biru. Bendera salib, bânnè bal-balan rowa, bânnè. Sapa matè, ro? Kirangan. Bâh, ma' la matè Kirangan, jhâ' bungkon ghi' rajâna. Andi' sepur, andi' kapal, ma' la matè Kirangan. La nèka. Soro nyambung napa enten nèka? Ta' nyambung. Ta' bisa nyambung. Kaulâ bân sampèyan mon aghuru ka sèttong orèng sè ta' kennal, sè ta' tao, ta' nyambung. Nga' jârèya la kakirangan gitu. Èajhâk ka kobhurân bân orèng Jhâbâ nèka, bânnya' sè matè è kobhurân. Ma' cè' bânnya'an kobhur, iyâ kirangan. Berarti kirangan lè bânnya'. Ah, kirangan. Arowa. Dhâddhi ta' nyambung. Nyarè sambungan sè teppa'. Bâdâ polè, bâdâ carèta lambâ'. Lambâ' nèka mon satingkat haji mon taon 72, 70 pon. Pa' Haji nèka mon lambâ' terhormat. Mon lambâ'. Mon satèya rèken kaka'an la. Bhidhâ bân lambâ'. Bâdâ Pa' Haji soghi namen blimbing è adâ'na bungkona. Musim abuwâ blimbing, bâdâ na'-kana' naè' ngaola rè binè'. Neng rè conto, rè nyambung binja'an marèna. Malè tao bân. Naè' ola, Pa' Kaji keluar dâri dâlem bungkona entar asapowan. Bân arè asapowan, setiap pokol 9 asapowan, ola la bâdâ è attas. Ma' bâdâ sè ghâgghâr blimbing atolè è attas Pa' Kaji. "Toron, Bing, toron, Bing, toron, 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 toron." Toron ola. Nyeddhuk essa'an, teppa' ka pèssè èkettan. "Ya', kabelli salebbâr, ya'." Cara Kaji berarti ola ta' lebbârân. Ta' lebbârân, molè ola pèrak laporan ka ampon, Bu. Engko' èberri'in pèssè bân Pa' Kaji, Bu, gara-gara engko' naè' kan blimbing. Kol bârâmpa, Nè'? Kol 9. Dâ' bâdâna Kaji ro kol 9 mon po-sapowan. Iyâ, engko' lagghu' dâssa'aghi, yâ. Jan. Bâ, kol 9 embu'en naè' kan blimbing, jârèya. Kalowar Pa' Kaji bâjâna sapowan neng è adâ', atolè dâ' pa' ka attas teppa' ka embu'. Bânnè na'-kana' la. "He, toron, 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 toron." Toron, nyeddhuk essa'an teppa' ka pèssè 2.000. "Ya', kabelli silèt," kan. Berarti ta' lebbâr. Soro cokor bân Pa' Haji soro kabelli silèt. Lah, nèka napa maksoddhâ? Sè embu' ghellâ' ro-nèro ola. Ola karna Allah, kèng terro blimbing, takèr kaloppaè ta' alebbârân. Iyâ, Bing? Itu Pa' Haji. Ada iyâ, Bing. Dhâddhi, nga' kènè, Ka. Embu'en sè nèro ola panèka tidak mendapatkan hasil, mendapatkan rugi. Mon jhâ' sangkèngan ta' naè' blimbing kan ta' soro ècokor bân Pa' Kaji jârèya. Bhender la? Bhender la? Ta' nyambung. Lho, nèka artèna mon orèng noro' orèng sè ta' jelas, ro-nèro orèng sè ta' jelas, tidak akan mendapatkan hasil. Ollè lesso, ollè lessona. Ngartè? Paham? Sè ontong sapa? Ya, sè ontong sapa? Ya ola sè ontong. Ollè pèssè 50.000. Embun. Embun apes. Itu contoh ya lah. Contoh orèng panèka ro-nèro sè ta' jelas. Mangkana kaulâ ngajhâri ka panjhennengngan, mon nèrowa nèro sè jelas, mon noro'a noro' sè jelas. Kalamon kadhung maso', ayo ongghuwân maso', jhâ' gung-tanggung. Jhâ' gung-tanggung. Mon tanggung panjhennengngan rogi dhibi' paghi' è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngartè? Sè omong mellèyaghi silèt marèna. Tennèka kaulâ ngajhâri nyambung, kaulâ ta' ngajhârna hadis, ta' ngajhârna ayat. Sè logika, sè maso' akal. Sè maso' akal. Maso' akal. Dhâddhi mon pèra' ghun apa nyamana hanya sekedar kenal dan sekedar tahu, ta' onèng ka dhâlemma, maka empèyan ta' kèra paham jhâ' ponapa kèyaè nèka sa' bhâsana. Mangkana sampè' èajhâri bân Kanjeng Nabi, èpakon amolja'aghi seorang kèyaè, seorang ulama. "Man akrama aliman faqad akramani, wa man akramani faqad akramallah, wa man akramallah فمأواه الجنة. Saartikan, sapa orèng sè amolja'aghi ulama, sè èkoca'aghi molja'aghi ulama nèka ngene, Ka'. Kita tahu, kita mendekat. Abâ' nèka semma' ka ulama. Semma' ka para kèyaè, nyemma'. Nyemma' sangkèng karna dhemnyèn-dhemnyèn barokah. Semma' kèng dhemnyèn-dhemnyèn èlmo, èlmona masemma' ka kèyaè, masemma' ka ulama. Sapa orèng sè amolja'aghi ulama padâ bân amolja'aghi engko', kata Nabi. Mon orèng pènter amolja'aghi ulama, padâ bân amolja'aghi Kanjeng Nabi. Sapa orèng sè amolja'aghi engko', kata Nabi, فمأواه الجنة, maka tempa' sapa orèng sè amolja'aghi Kanjeng Nabi padâ bân amolja'aghi Allah, dilala amolja'aghi Allah, فمأواه الجنة, tempat pamaolèna ghu'-lagghu' èngghi ponèka. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Ayo pahami. Malè ta' dhâddhi orèng sè, malè ta' dhâddhi produk gagal. Kita itu produk, jhâ' sampè' dhâddhi produk gagal. Ghulâ ngoca' nganèka ka bâji' bân biyân, terserah. Ghulâ ngoca' nganèka bân biyân dibantah dalam hatinya, silahkan. Sè onèng Allah. Allah rè bânnè para' ghun tao war-lowar bân tek-kertek atèna Allah Ta'ala onèng. Pada bulan ini, malam ini, saat ini, empèyan bâji' ka ghulâ lem atèna Allah onèng. Ada catatannya semua. Semua gerakan yang di jasmani, di rohani, semua panèka bâdâ tolèsanna. Ya junanèpon Allah Ta'ala. Makana setiap ngajhâri panèka, setiap kaulâ ngajhâri, ya ayo, selama panèka jhâr-ajhâr bhendher, bâdâ neng è jhâlân sè bhendher, ayo kita taati, ayo kita toro'. Kenapa? Karena kaulâ jhâk-ngajhâk, kaulâ morok ka'dinto, terro dâ'-padâ'â salamet bâdâ è ajunan Allah, è ajunan Allah. Mon ghi' ta' ghellem paham, urunan bhâi mèlè silèt bhâi la. Mon ghi' ta' ghellem paham. Ka napa sè bâbâlâ engko' arè ta' lakè' ta' binè' padâ. Ta' latèn, ya. Para rabu tarètan sè sami molja. Kita itu sebagai tabi'it tabi'in. Kita sebagai pengikut dan pengikut Nabi. Tabi'it tabi'in pengikut keberapa sudah kaulâ bân panjhennengngan ponèka? Noro' lampana Kanjeng Nabi. Karena noro' lampana Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ponèka pasra penno dâ' ka para alim ulama. Mon la pasra penno ka para alim ulama, sè atoro' ulama salamet ka'dinto. Sè atoro' ulama salamet orèng panèka. Sè membantah pada ulama, membangkang pada ulama, calon ta' salamet orèng panèka. Anapa polana? Ma' salamet atoro' ulama, karena ulama ngajhârin bhendher ka Allah, ngajhârin nyambhung ka Allah, ngajhârin nyambhung ka Kanjeng Nabi. Coma, congo' kaadâ' ulama'na, bâdâ ulama, bâdâ kèyaè ponèka sè ta' nyambhung dâ' Allah, sè ta' nyambhung ka Kanjeng Nabi. Mon bâdâ ulama, bâdâ kèyaè sè ta' andi' sambhungan ka Allah, sè ta' andi' sambhungan ka Kanjeng Nabi, jangan dijadikan, dhâbuna Kè Kholil, jhâ' bâdâddhi teman akrab, bâdâddhi kanca biyasa bhâi. Ta' ollè semma'è ka'dinto resiko. Mon ta' ngajhâghâ dâ' ka Allah. Mon bâdâ ulama, bâdâ kèyaè, bâdâ wali, ngajhâk ka sampèyan kennal ka Allah, nyemma' ka Allah, tako' ka Allah, semma'è ka'dinto. Tegghu' ka'dinto. Tegghu' la rè tegghu'in pasekken. Pasekken la tegghu'i rè. Ghânèka karena ghânèka ngajhâk sala. Kenapa? Karena ulama kèyaè ponèka palèng bhunten ngajhârin sholat. Palèng bhunten, palèng jhubâ'ân ka'dinto, palèng mabâna ngajhârin sholawat. Mon sè kenceng noro' ghulâ ngajhârin sholat hajat, sholat tasbih, sholat taubat, dan lainnya. Bânnè pèra' ghun ngajhârin sholawat, tapè ngajhârin sholat-sholat yang untuk mendekatkan diri kepada Allah, masemma' noro' lampana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi kaulâ adhâbu bukan untuk siapa. Kaulâ adhâbu untuk panjhennengngan sadhâjâ, bukan untuk orang lain. Kaulâ adhâbu bânnè kaangghuy orèng laèn, tapè kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Kaangghuy jamaah sholawat nariyah. Mon èpahamin, mon ètoro', insyaallah nyaman dhibi', ontong dhibi', salamet dhibi'. Temmo enga' polè perbedaan bahasa rè. Lambâ' neng è Seruni. Seruni kan bâk Jhâbâ dhisa'. Rèng Madhurâ anyar abinè ka Seruni. Nyar-anyaran bân mattowana èsoro alandhu'ân neng è sabâ, pas pèngghir lorong. Bâdâ rèng Jhâbâ ajhâlân atanya ka rèng sè alandhu'ân, "Pa', parappa'na alandhu' nè, Pa'? Ngalèr ngriki wonten warghinè ngghi, Pa'?" Enca'na orèng sè atanya rèya. "Ta' tao, Jo'." Sè ajâwâbhâ, "Ta' tao." Ju'-toju' sambi mèsel roko', sambi kèr-mèkkèr partanya'anna orèng, pèsel roko', apa ghellâ'? Ngalèr ngriki wonten warghinè. Èkèr-pèkkèr. Pas tombu pèkkèr sambi mèsel roko' rè. "Adhu, dimma bâdâ pellèr dâ' bighi?" Can orèng rè. Adâ'. Èkobâi pas, "Adâ', adâ', adâ'." "Iyâ, kèng adâ', adâ'." "Apa can bân ghi', Bu?" "Ngalèr ngriki wonten warghinè." "Iyâ, dimma bâdâ pellèr dâ' bighina, can?" "Ta' tao," jâ' orèng, terros mangkat la. Arèya dhâddhi ta' bisa nyambung. Yâ. Ta' nyambung. Mangkana mon ta' jelas, mon ta' onèng, jhâ' noro'. Mon pon jelas onèng torè, noro' jhâ' pèra' dhâhirra, tapè noro' sareng rohani, sareng rohanina. Paham sè èdhâbuwâghi ghulâ? Paham sè èkoca' ghulâ? Yâ, lagghu' ètanya'aghi, wa ta' tao, na' loppaè ghulâ, pon. Ma' loppaè arapa jhâ' rèng bâri' sè tana' tadâ' ghulâ. Adhu, kaloppaè. Terakhir. "Man shalla ta'dhiman li." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Sapa orèng sè maca shalawat kèng karna amolja'aghi engko', karna ngagungngaghi engko', karna menghormat engko'," kata Nabi. Rèng Karang Bâru asholawat kèng karna amolja'aghi Kanjeng Nabi, bânnè kèng karna Imam Hambali, bânnè kèng karna sè laèn, bânnè kèng karna terro alem Yunnor, bânnè kèng polana terro alem Jiheri, bânnè kèng terro alem Pa' Najwa, bânnè kèng terro alem Pa' Hendra, nèka pengurus kabbhi rèya. Pengurus rèya. Entar sholawat berangkat dari Karang Bâru, dari Taman Sari, dari Karanganyar, Botosari, dâpa' dâ' ka'dinto, bânnè sangkèng karna terro alem sakanca'an, bânnè sangkèng ta' nyaman karna sakanca'an, ta' nyaman ka Pa' Amul, ta' nyaman ka, bânnè ka'dinto, tojjhuna niyat amolja'aghi Kanjeng Nabi. Sapa orèng sè maca sholawat karna amolja'aghi engko', ja'alallahu, berangkat. Selamat. Ja'alallahu ta'ala min tilkas shalah, maka adhâddhiyâghi posèra Allah min tilkas shalah, dâri ka'rowa bâcaan sholawat, malakan dâ' dhâddhi Yulangna. Orèng sè maca sholawat karna amolja'aghi engko' can Kanjeng Nabi, bâcaan sholawat ghellâ' èpadhâddhi bân Allah, èpadhâddhi Allah yang menjadikan, bânnè gung-tanggung. Allah sè madhâddhi bâcaan sholawat ghellâ'. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil 'uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihir raghaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamamu biwajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Sèttong bâcaan sholawat ka'dinto, sangkèng karna amolja'aghi engko' kata Nabi, maka pas Allah adhâddhiyâghi bâcaan sholawat sè sèttong ghellâ', malakan dâ' dhâddhi Lèsanna kaulâ kalowar sholawat bân sampèyan nèka. Kalowar sholawat, war-kalowarna panèka dhâddhi malaèkat. Bânnè dhâddhi copa bâceng jârèya bânnè. Dhâddhi malaèkat. La, sè malaèkat panèka èlengkapè sarengngan Allah Ta'ala janahani, andi' duwâ' kalèmbâng. Malaèkat andi' duwâ' kalèmbâng, sè kangan sareng sè kacèr. Janahun bil masyriq, Sakalèmbâng bâdâ neng è pakalowarna. Arè. Wa janahun bil maghrib, salajunna sampè' dâpa' ka pacompeddhâ arè. Berarti malaèkat nèka na' lèbâr, ma' bâdâ malaèkat lèbâr, kana'? Berarti malaèkat nèka? Nah, binè' ta' tao, jâ'. Berarti ta' ngèdhing rèng binè'. Berarti malaèkat panèka rajâ. Kalèmbângnga bun tèmor. Sè kanan mon dâ' dâjâ. Yâ, sè kanan mon dâ' dâjâ. Di tèmor, pas di bârâ' sampè' ka pacompeddhâ arè, rajâ malaèkat panèka. Wa rijlahu tahtal ardus sabi'ah. Soko duwâ'ân panèka tebbus ka bhumè pèng pètto' bâbâ. Bhumè nèka lapès pètto' ka bâbâ. Sampè' ka bâbâ, sampè' ka dâpor mahma è bâbâ. Mon na'-kana' sakola sè ta' kèra tao jâ' ka dâpor mahma, palèng ka dâpor dhibi' sè tao. MBG sè tao. Dâpor mahma bun bâbâ. Bilâ dâpor mahma panèka ongghâ hawana, makanè bhumè panèka panas. Anèka malaèkat sokona sampè' dâpa' ka bâbâ. Wa unuquhu muttasilun bil arsy. Lè'èrra mano' ghellâ', yâ, lè'èrra malaèkat ghellâ' bil arsy, bâdâ neng è arsy. Tek. Berarti tèngghi sokona ka bâbâ, pas kemudian lè'èrra sampè' bhânthaghi ka malaèkat ka'dinto sampè' dâpa' ka arsy. Arsy panèka ampon bâdâ neng è rahasia-rahasiana Allah. Bâdâ neng rahasiana Allah, sè onèng Allah ka'dinto. Wa yaqulu Allahu ta'ala li hadzal malak. Allah pas ngoca' dâ' ka malaèkat panèka, "He malaèkat, shalli ala abdi." Ayo asholawat bâ'na attas tang kabulâ. Ayo asholawat bâ'na attas kabulâna engko' sè cakang maca sholawat. Ayo bâca'in sholawat ro tang kabulâ, rèng Demmangan, Bâtosari, Karangwaru, Sempusari, Taman Sari, Karang Bâbâ bân attas. Sholawatin kabbhi. Karna rowa cakang maca sholawat. Kama sholli ala Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, seperti mereka telah banyak membaca sholawat dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa yusalli alaihi ila yaumil qiyamah. Pas maca'aghi sholawat malaèkat panèka dâ' ka orèng sè maca, sè cakang maca ila yaumil qiyamati, sampè' arè kiamat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Orèng sè cakang maca sholawat. Mon sè delmos. Mon sè delmos. Jar. Mon sè delmos, jar. Ta' patè èbâca. Mon Fajar, karna Fajar rang-rang ghârâ' malem Rebbhu mellèaghi silet di marèna. Fajar kadhibi'. Korang cakang. Dhâddhi nèka kaontonganna para tarètan, kaulâ bân panjhennengngan ècipta'aghi. Allah menciptakan malaèkat kaangghuy kaulâ sampèyan, sè fungsi malaèkat panèka sobung laèn akebbi' bibirra asholawat nyolawatin orèng sè cakang maca sholawat. Sè ta' cakang, ta' patè cakang kèya jhâ' malaèkat sè maca sholawat. Moghâ-moghâ barokah. Moghâ-moghâ manfaat. Dhâddhi, sakalèyan aghi' saya himbau, kalamon bâdâ polè ghu'-lagghu' acara haul masyayikh, karna, nah, bânnè ajung kabbhi wajib noro'. Karna ghu'-lagghu' malè andi' kawâjibhân apolong sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kodhu noro'. Kenapa? Sebab, ya, jhân sè ghellâ' kassa', karena kita tujuannya malè saling onèng, saling semma', saling akrab bân para wali-walina Allah Ta'ala. Dhâddhi kita jhâ' patangghung, bilâ kita nyarèya ghuru, mayu aghuru ka sè bhendher sakalè. Kè Kholil panèka adu popo sareng Kè Muhyid. Kè Muhyid tarètanna Ka' Hoy nèka. Semma' jhâ' semma'an. Dhâddhi bânnè orèng sambhârângan. Bânnè kèyaè sambhârângan, bânnè kèyaè abal-abal. Betul-betul para walina Allah Ta'ala. Moga barokah, moga-moga manfaat, karna wacana ponèka palèng sakejjhâ' 5 taon bâdâna Itisolana nèka. Palèng sakejjhâ'. Tidak bisa diciptakan 5 tahun, maka diciptakan 10 tahun. Mon takèr 10 taon, sè la wa-towa rè. Iyâ, mon dâpa', mon ta' dâpa'. Iyâ, dhâr dâpa'a mayu barokana sholawat. Dhâr ghi' tambâna lanjhâng omor bân Allah. Bânnè para' ghun omor sè palanjhâng sehat apa la èpamapan kèya. Lanjhâng omor kèng ring-ghâringèn ngan ta' nyaman kèya, yâ. Dhâddhi lanjhâng omorra èpasehat sareng Allah, lanjhâng omorra èpaghâmpang rejekkèna sareng Allah Ta'ala, kalabân barokana sholawat nariyah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.